Ar kissú niyot no. Ehlasor sóhit amol goríbolla Allar zate pake Kurane Korimor moidde formaiye, "وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين." Zedún Allaye duniyar moidde nobi fathaiye, imandar ókkol zedún asé, beggúnore amale saleha ziín niki iman adde amalor hasor asé, iínore ehlasor sóhit goríbolla Allah hukum goijjé. Endilla janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame yó sahabi ólore hétab gorí hoór, "يا معاذ، أخلص دينك يكفك العمل القليل." E Muaz, dinor ham, ebadot cebadot goríbar somot de ehlasor sóhit goris. Ehlasor sóhit goros de óile beci gora no foribó. Olfo gorí goillé yó nejator zoriya bonibolla zotesto bonibo, kafi bonibo. Subhanallah. Hétolla añára zeton funiyum, héton incállah ehlasor sóhit funi fariyum né? Allah Rabbul Alamin ehlasor sóhit funibolla beggúnore toufik dan goró. Ehlasor sóhit amol goríle Allahu Rabbul Alamine keéngorí duniyar maze yó sáaijjo goré saá, ahérator maze hazot aibó de aibó. Duniyait tó Allar zate pake sáaijjo goré. Ehlasor sóhit amol goríle, kitabor maze ehlasor sombonde beci kahini ókkol leikké. Héntu diyan ekkán onorar age funai sai. Allama Ibne Akil rohmatullahi alai, ibá uggwá boro aleme din. Ibne Akil, Akilor fua hoó de ri. Ibá Baitullah Córifor maze, motafor maze zaiyóre towaf gorédde, Baitullah Córifor towafor obostár maze córnor ekkán sing feçai faiyé, lamba siyol. Sing ekkán zettór maze feçai faiyé, honikiyá no deké. Híba yían hé durór maze gufone gufone hozom gorí hái felailé bos, honikiyá no deibó. Kintu hone deibó? Namate. Ibá Allar zate pakor dhor loi, yían oforor ekkán jinis, añálla de hálal noóibo, héen hoiyóre gucóna goijjé. Honó Allar bondattún córno torno honó háijje né? Háñsile aiyóre hondilla córno hoilé añálla ottór óiyo. Manúic uggwá aiccé. Aiccé de manúic íba ondó, kissú no deké. Híba yó towaf gorédde eçé, córnor sinnán híbar hontún, bekottún hontún goliyóre fori giyé goi. Óde añáttu ekkán córnor sin háñzi giyé goi. Eén hoiyóre ar ondó manúic íbare sinnán di félai. Híbaye dua goijjé Allar dorbarot. Giyói zar sin loite furaiyé. Towaf safa gorónor fore Hálla hoó de ekkán geram asé eçé Mokka Córifot. Yían maze bóle manúic ibá Allama Ibne Akil bóle héçe giyé. Giyé de eçé maincé nomás forat diyé. Nomás foraiyér ar maincé nomás forare bicí kuaic faiyé. Cúndor laiggé. Te cúndor laiggé ibáre hoódde, one hoçé zaibar goi? One zodi faille añárar mosjid anor moidde nomás foraibálla sóori táko na. Hoódde thík asé. Osubida nai, tákiyum diri. Nomás dua forar forar hotodin fore hoódde, one zaijjó biya cádi no goró fonla, Añárar e elakar maidde uggwá bicí cúndor alemor ufuzotto uggwá maiyafua asé. Añárar furan imam sáfor maiya. Híba onoré añára biya ditam sair, one biya goríban né, neká goríban né? Hoódde ocubida ki asé? En hoiyóre neká gorai di. Neká teká goranor fore nomás fora, yar neká goijjé bou uggwá no failiya, bou íba ze górot táke, íba musafir hísabe górot tito óilo, bou yó tito óilo, sóori yó tito óilo ya. Bouwor loiyóre zibon zabon gorédde ere, bouwor golar maze dekédde córnor sin ekkeda. Honnán ziyán híba uçe motáfur maze feçai failo. Allama Ibne Akil rahmatulláhi alaihi fusár gorédde, tuñí córnor sin yían hoçé faiyó? Hoódde yián bafe, añár bafe añáre hádiya diyé dé, añár bafe diyé dé zinis. Tuáñr baf honnúa? Hoódde añár baf uggwá ondó manúic accíl, e mosídor imam sáb accíl. Híbaye añáre moribar agottún bafe digiyé dé córnor sin yían. Hoódde yián tó añí feçai failam dé sin. Híba tóile tuáñr baf néki? Hoódde íba añár baf, añár bafe dua goijjé dé hondilla. Moribar agottún, ó Allah, añár zerfouare córnor sin feçai faiyóre wa, hósom gorí hái no fela dé, hé doronor uggwá mukúles maincór loiyóre zuri milai dis, en hoi dua goijjé. Hotá buzí faijjó né hozane? Córno feçai faiyóre hái no fele dé, híndilla uggwá bála maincór átor maze añár maiyafuare felais. En hoiyóre añár bafe dua goijjé, añár bafor dua kobul óiye. One yó motáfor maze dua goijjíla, Allar zate pake rizikor bebosta gorí dibolla. Allah taala ye onor dua yó kobul goijjé, onor sakori yó mille, bou yó mille, córno torno beggún one faigiyé goi. Eklasor sóhit amol goré dé óile Allar zate pake duniyair maze hondilla torokki de soya, ken mokasedol hasel ó. Hálake ekkán córno endilla mulloman zinis zodi honikka feçai faiyé dé óile, yá añáráre ze feçai faile honikka dibolla saá né? Enge tholmol ate hañsé engori saibó yá. Ar honikka hono deikké né? Zodi honikka no deké dé óile very good, mari diyé te gaga háibo. Zodi ar honikka deikké dé óile te age cúllo ana gorí deikké né fusár gorí saibó. Tar uddecce ergori tuli aile duizon bade ar honikka hoi no fare. Hálake córiyotor mosala óiye dé, ze honó ekkán mulloman híndilla zinis feçai faibo, nizor fokettú thiañ hóros gorí gorí 6 mac foijjonto bazare bazare dhul di diyóre mochúr gora foribó, elan gora foribó. Honikkattú honó zinis háijje né, azile omuk zagat aiyóre hoiyóre ki háijje dé loi zai fariba. Ho mac? 6 mac nizor foketor thiañ hóros gorí gorí. 6 macor bútore zodi malik nile dé óile taré di felaiba. 6 mac fán elan goronor foró zodi malik bair no dé óile, zattún háijje wa, e hítar namor maze Allar rastat sodka gorí di felaiba. Tuáñr kessú nai ere. Híte suwab faibo dé. Keén hoó? Tóile eklasor sóhit Allare dhoraiyóre ekkán amol goijjé ar Allah taala keén notija milaiyé né? Hétolla añárattún eklasor sóhit añárattún amol gora foribó. Farim né incállah? Hozorote Aisha Siddika rodiyallahu taala anha, Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha, duniyair maze zibon zabon háraiyé keéngorí mukhlesana zindegi. Hozorote Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhar zibon keéngorí eklasor sáte háraiyé. Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha sailore bóle sodka dile, añárar gór duaror maze bikká kuzíye sail tail no óiye né. Hádema maiyafuar áta sodka dorozar maze fathái de. Fisé fisé nize yó zaiyóre bóle dorozar argolor maze fúnita saile ki dua gorér. Fottín héen goré, zetobar sodka de etobar. Ar dinna hádema maiyafuaye hoódde, one añár áta sodka fathái do, abar añár fisé fisé aiyóre one gufon bafe sai táko. Ki onottún añáre biccác no lage né? Kessú no. Sodka gun donor fore zibáye sodka loiyé wa, saiyel híbaye ki ki dua goijjé, iín ekká amol goríyore aññí fúni de. Ke inka fúna fore, zedún añálla dua gore, híbaye zetowán dua gore, aññí yó hétowán ibálla dua goríbolla. Híbaye añálla dua goijjé, aññí híballa dua goríyum. Duaye duaye saman saman óiyore haçahaçi óibo. Ar sodka gun eklasor sóhit baki táibo. Zodi aññí sodka gun diyóre, híba añálla dua goijjé, aññí íballa dua no goríle, añár sodka bodolar mazé íbar dua ói giyé goi. Yá dua loi, dua loi, fuan fuan óile, añár sodka gun battún aró eklasor sóhit Allar dorbar mazé baki táibo. Hé hotalla, añára eklasor sóhit amol gorí farim né, incállah? Allar nobi formadde Hozrote Muazore, "يا معاذ، أخلص دينك يكفيك العمل القليل." E Muaz, dinor hamore eklasor sáñte goris, beci gora no foribo, olfo gori amol goilleyó nejator zoriya bonibolla zotosto bonibo, kafi bonibo. Allar zate pake añárare eklasor sóhit aibolla, eklasor sóhit funibolla, beggúnore toufik dan goró. Hotá buzí faijjó né? Arekkán buzó, gom gorí bála gorí buzá foribo. Keéngorí eklas wala amol goijjé de Allar bonda ókkol. Hozrote Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu. Ó Allah, Hozrote Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu hoilé, guñça ummotor zedún asé beggúnor iman ek faldar dile, Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu ga ga ek faldar dile, ibar gún aró beci ozon óibo. Híndilla kamel mukammol imandar. Híba ze tarikor moidde Kholifatul Muslimin boinne, Kholifatul Muslimin bononor fore khilafotor zimmadari ada goredde somot, edin na Hozrote Umor rodiyallahu taala anhu Hozrote Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhur dorbarot giyé. Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhur dorbaror moidde ekkán hagosor lesti lot fai. Ducúr goríyore nam leikké. Kalem duwa banaiyé. Dendha gor hañsale nam leikké de manúcor hodún, iín beggún mazur maincór nam. Bamdha gor hañsale yóre mazuror namor uzu uzu oçágottú uggúa uggúa hádemor nam leikké. Mazur mani soli firi no fare de, fotibondí hoó de manúic iniri. Zibáttun eçe honó attiyo sozonor bútore usila nái, hámaha uggúa ibáttun usila lagedde. Dóro andó manúic íba eçe mosídor mazé keéngorí aibó? Egana guccír bútore anóinna nái. Tóile honnúa uggúa Allar bonda asó né? E manúiccúare mosídor mazé aníba, niba, dóri dóri, endilla ariya. Lasottú uggúa buri maiyafuar bóle nam asé. Híbar uzu uzu oçágottú hone hédmot goré de hádemor nam leká nái. Hozrote Umor rodiyallahu taala anhu mone mone buijjé de hondilla. Edún mazur beggúne uggúa uggúa hádem faiyé, e buri wai uggúa hádem no failé de né kiyá? Incállah, buri maiyafuar hédmot aññí goijjum buli hoiyaró. Buri íbar thíkana loiyóre Hozrot Umor rodiyallahu taala anhu fozoror nomás fori e buri maar górot giyé. Zaiyóre dostok diyé engorí doroza baijjaiyé. Buri fusár gorér, íba hon? Óde aññí Umor ibne Hottab. One ki sódde eçé añár barir maze? Aññí kessú saidde no. Onor barir maze onor ekká hédmot goríbolla, onor góror ham gorí dibolla aiccí de. Buriye hoódde, añár góror ham gorí diya no foribó. Uggúa Allar bonda aiyóre añár góror ham zedún gorá foré beggún gorí di giyé goi, ar honó ham nái. Hóde íba honnúa, hone ham gorí di giyói de? Hóde honnúa íbar nam no zani, manúiccúa hondilla? Hóde íbar aññí sóke no dekí, uggúa Allar bonda. Hóde hone di gil goiya? Thík asé. Aiyédde hailla fozoror nomásor age, tahajjudor fore, Hé toónot aiccé buri íbar góror maze hás gorí dibolla. Hé dino aiyóre dostok der, dorza baijjar. Buri maiyafuaye fusár gorer, íba hon? Óde añí Umar ibnul Khattab. Ki sódde one? Kessú saidde no, onor góror hás gorí dibolla. Óde onor agottú Allar bonda uggúa aiyóre hás gorí di giyé goi, añáttu ar goríbar honó hás nái. Hó. Fozoror for ailám de gorí no faillám. Fozoror age ailé gorí no faillám. Aidda háliya tahajjudor somot aiccúm dóli foóñitta. Titiyo raitor maze tahajjudor somot maze foóñitta giyé. Buri ma íbar góror maze hás gorí dibolla. Hotá buzón né? Hé dino zaiyóre engori dostok diyér ar. Buri hoódde, íba hon? Óde añí Umar ibnul Khattab. Ki sailá? Óde kessú saidde no, onor barir maze hás gorí dito aiccí de. Añáttu honó házor proyozon nái. Allar bonda uggúa aiyóre hás gorí di giyé goi, subhanallah. Hozrot Umar ibnul Khattab rodiyallahu taala anhu acúijjo giyé goi. Fozoror for ailé hóde agottú zan ai gorí di giyói. Fozoror age ailé aiyóre gorí di giyói. Foóñitta ailé gorí di giyé goi. Thík asé, aidda háli óite. Ecár nomaz foriyóre górot no zaiyum. Buri íbar góror maze zaiyóre hás gorí dibolla. Ek hát noóile hás ín hone gorí de de, manúic íba añí saibolla. Burir gañçar duare ar goillá mikká zagar maze bóle luki roiyé. Raitor 1ta 1:30 baze de etonot foóñittar age age uggúa Allar bonda aste aste zuta sára, sendal sára, meçi no mate fán, théng no mate fán gorí gorí nizame nizame aiyér andáror maze. Aite aite ekdom de asé kiná hoó hañsá aiccé ar. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu baáre hoódde, tuñí honnúa? Óde ana Abu Bakr ibne Abu Quhafa. Añí Abu Quhafar fua Abu Bakr. Yá Hozrot Abu Bakr rodiyallahu taala anhu kholifatul muslimin. Kintu añí kholifatul muslimin en no hoór. No mate, añí Abu Quhafar fua Abu Bakr. Óde buri íbar góror maze fottí din one hédmot goittó aiyó de niki? Ó, hóde Allar waste ekká buri íbar hédmot gorí diriya. To buri íbar hédmot one goró de óile, aró aró maincé hédmot goré de wa. Hagosor maze listi asé de re, buri íbar namor uzu uzu odakor maze onor nam kán no lekó. Hozrot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu formadde, añí buri íbar hédmot goittó saidde, Allah betito honó mokluke hoi no fare fán, cúdumatro Allah razi goríbolla eklasor niyot gorí hétolla nam no leki de. Zodi nam lekítam, one Umore hoi no faittane, e buri íbar hédmot añí gorí de hotá gán. Hétolla nam no lekí de, iín óilde Hozrot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhur eklas. Ekka eklas né beci eklas dilla? Aró formadde Hozrot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhure, ó Abu Bakr, Kholifatul Muslimin, onottún den barir maze zuta sendal asé fónla? Hó, asé to. Te eén andáror maze zuta sendal kúli ke felaiyó? Uidda théng laiccó, andáror maze keñça fúçile keén óibo? Uzar tuaile keén óibo? Óde zuta sendal no finí de duiyán uddecco. Ki? Óde zuta finíyore rasta bai háñçile uggúa zutar awaz bair ó. Sendal forile uggúa sendalor awaz bair ó. Añí rut baiyóre rasta bai háñçibar somot zodi eton raitor 1ta 1:30 baze honó Allar bondar gúmor maze zodi disturb goré de óile, zutar awazor dara honó Allar bondar gúm báñgil ói, sendalor dara, awazor dara honó Allar bondar gúm báñgil ói, háliya kiyamotor maçor maze añí Abu Bokrore asami banaile keén goijjum hoó sa? Keén asami? Ó Allah, rati ekka aram gorí gúm giyílam de re, hoçiyar manúic hoó zane añár góror duattún aiyóre, añár góror bera hañsattú aiyóre thap thap gorí sendal loiyóre de asé kiná háñçe de, háñçi háñçi etor raitor 1:30 baze háñçiyóre añár gúm báñgi diyé de honó uggúa Allar bonda hoó zane. Héen hoiyóre zodi Allare bisar de, añáttun hoctho ói añár gúm báñgi dil de yián, te añí asami no óiyum né buli hoiyóre, hétolla zuta sendal no finí de ek hotá. Dui lombor hotá, gúm báñgi de durot nizame fut nizame táile uggúa hotá. Zodi dorza kúli niyoli saile, E tuñratta ibá eçé añçedde ibá honnúa? Ettór maze niyorile mottor añáre no dekíbo, añáre dekíle mottor añí burir hédmot gorídde hotagán manúic ibáye zani no felailo né. Añí de cúdu matro Allaré razi goríbolla, Allah betito ar honó mokluke hoi no fare fán gorí aró héngori hédmot goittó saidde tolla. Zuta sendal no finiyóre meçi uddá no mate fán gorí aste aste aiyé hédmot gorídde, subhanallah. Ó musolmanor zubok báiyain ól, musolmanor murubbi hozorot ól, ze honó ekkán bála amol, nek amol añára goríyum, yiánoré e Hozorote Siddik Akbor rodiyallahu taala anhur eklasor uggwá zibá nomuna hoilam, híndilla eklasor sóhit amol goríbolla cesta gorá foribó. Allar zate pake añára beggúnoré héngori eklasor sóhit amol goríbolla toufik dan gorouk. Allahumma amin. Ken farim né incállah? Allahu Rabbul Alamine Kurane Korimor maze formadde, ken eklas sóri faiba to, eklas zuro. E duniyabi ze honó goros táile ín bad di félo, niyalai félo, diritto faldai félo. Bout dhoilla niyotor maze táke. Hozorote Tanobi rohmatullahi alaihi boyan Tofsirul Kuranor maze waz mahfilor hoekkán oiza surot aiyé buli hoi boyan goijjé. Hoda hás gorí Kuran Corifor ayat ibá, كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Allahu Rabbul Alamine hoda ayat ibár maze waz nosiyotor, waz mojlisor uddecco boyan goijjé de. Wazot kiyólla fore de hotá yián Allah ayat ibát hoiyé de. Ki hoiyé? Beci beci bibinno dóronor niyot loi bóle manúic wazot aiyé. Masalan, ekkán niyot, aijja waz fora der bóle, hode ítarar maze añára fúinni de, zedún manúic waz fúinto zaibo, wazor céce bóle beggúnore uggwá uggwá de asé amor jus dibo bóle, nasta dibo bóle. Hotá buijjó né hozane? Solo zai beça fakor maze uggwá 10-20 tiya bece de jinis, ek sáte aní boi uggwá loi aile kene? Yá uggwá manúicor niyot. Dui lombor maze hode añí fúinni de, omuk zagar maze waz fora der bóle, duruttu huzur uggwá ainné bóle, hondilla huzur saiyum boi, huzur ólor cehara saile suwab asé bóle. Hotá buzí faijjó né? Hén hoiyóre huzuror cehara saibar niyot gorí aiccé de uggwá asé, asé né? Yá uggwá. Tin lombor maze, hode añáttu folana lekka ottór ówa forer imam sáb loi. Hode imam sáb loi aijja hoçé ottór ibá waz fora diye, mosjidot ibá waz no furaite bair óibo né? Amatuwa. Bibinno dóronor niyot ore táke de re. Allahu Rabbul Alamine formadde, in beggún bad di féla. Ekkán niyot honnán, كتاب أنزلناه إليك مبارك. Ibá Kuran Córif beci dami, ibá borkoitta Kuran Córif, añí asmanottún fathai de, kiyólla? كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته. E Kurane Korimor ayat ólore báfa sinta gorí buzí loibolla, subhanallah. Kuran Córif ibá nazil goijjé de ki goríbolla bóle? Báfa sinta gorí buzí loibolla. Toi añára elóm no fori de maincé Kuran Córifor ayat buzí fariyum né? Hoó na. Toi buzíbolla buzái de de eçé zana foribó. Hé, Kuran Córifor ayatore buzí loibolla. Zodi buzí faijjí de óile, وليتذكر أولو الألباب. Ahol demak asé de manúic óle buza mozin amol goríbolla, subhanallah. E añára Kuran Córifor hotá eçé ki hoó de, inore kúb beci gurutto sóhokare manibar niyote fúniyum, fúniyore baade buzíyum. Buzí faijjí de óile yar fore manibolla cesta goríyum. Fariyum né incállah? Allar zate pake beggúnore manibar niyote fúnibolla toufik dan gorouk, Allahumma amin. Añí Kuran Córifor ayat foijjí de, uggwá uggwá onoráre buzáibolla cesta gorim incállah. Onoráttu buzíbolla cesta gorá no foribó? Añí beccót buzáito saiyé na. Onorá zodi buzíto no sailé, ham óibo né? Hé, hétolla añí buzóiyar héçe tokka durbol óiliyo, Buzái hom zanileyó, kintu onorá de buzí loi zano de manúic beci. Hé etebare thani thuni buzí loiba de. Allahu Rabbul Alamine Kurane Korimor ayetor moidde formaiyé de, "واللاتي تخافون نشوزهن." Iín hotá óilde maiyafuaindór hotá. Kiyór hotá bái? Maiyafuaindór hotá. Mogor hoódde morotfuaindóre. Ó morotfuaindór jomaat ól, tuáñra ze maiyafuain ólor sombonde bói gorór, dhorór, maiyafua betal solibó buli híndilla dhor dhor lar. واللاتي تخافون نشوزهن. Ze maiyafuain óle zamair naformani goríbo fán fán lar, dhor dhor lar. Zamair naformani gorón mani Allar naformani gorón eri. Kiyá zamair hotá manibolla hone hoiyé de? Allaye hoiyé de. To zamair hotá mainnos mani Allar hotá mainnos diri. Nobuzó? واللاتي تخافون نشوزهن. Ze maiyafuaindór naformanir sombonde onorattún dhor dhor lar. Keén naformani? Ezzone fusár gorér bóle. Hóde hakkú, hédinna bou uggúa ainná diya. Keén, bou cúndor gorí soler toler né? Ó bazi, bou zuda gorí di de no fúnor néki? Ibá añár góror maze monús golai di. Hóde keén? Ibá hóde fuar fuare gúm zaile binna uçí gusól no goré bóle, nauzubillah. Jenabotor gusól foroz né náki wajib náki sunnot de? No mato? Foroz no né? Foroz yá gusól no gorí nafaikka gal ói ofobittor obostár maze zodi meçir maze háñçile meçi uddá Allah lanot goré hóde. No buzó? Hobbar hoói sai bóle, ori aró muke muke mate. Tóile ar naformanor dhoilla ar né, zamair hotá no manile, eé? Urir hotá no manile obosta hóraf no né? No mato ká? واللاتي تخافون نشوزهن. Ze maiyafuaindór naformanir sombonde dhor lar, ibá Allar hukum no maner de yá, jenabotor gusól no gorer de yá, ekkán mesal eri. Otóba gusól goré thík asé, nomás duwa hañsá uddá nái, nomás foitté hoilé añáttu hoóde sura kerat no óiye. Te sura kerat kiyá no óiye? Hoóde añár baf maye añáre cóñço táite fonná no fora de tolla re. Deikkó no tamacá? Sura kerat no óile añí fonná nomás keéngorí foriyum? Allar bonda híba benumazi maiyafua nomás foitté hoilé íbare fúnai no fare. Keén hoó? Tóile nomás foitté hoilé no forer dóilla íbar naformani no né? No mato ká? Ze honó obostár maze zamair hotá no mane, واللاتي تخافون نشوزهن. Zamair hotá no manon mani Allar nobi, Imamul Ambiya, bicco nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hotá no manon, Allar zate pakor hotá no manon eri. E hé dóronor maiyafuain zin biyadob óibo fán fán lar, naforman óibo fán fán lar, ibá añár maiya ók, añár futor bou ók, añár ziba honókka ók, ze honókka endilla naformani goríbo fán fán lar, Allar zate pake Kuran Córif maze formadde, فعظوهن. Hé dóronor maiyafuaindóre waz goró tuáñra. Tóile waz hás gorí maiyafuaindóre waz goríbolla Kuran Córifot Allah hukum goijjé. فعظوهن. Maiyafuain únore ki goró? Waz goró, nosíyotor hotá ókkol hoó. Hoóde huzur, waz goitté hoilé, waz goitté hoilé óibo né, edún thiañ hóros ó, waz, thiañ hóros gorí waz diya no foribó. Onorar mosjidor maze 2.5 gonthá goré de wá, harátkaror maze 2.5 gonthá zoman niba, engori nam dite hoilé nam ká no do. Zaibolla manúic toiyar asé, boibolla gór tuaine bade, gór tuaine fúnaiya no bade, asé né no? Tinnúa zomat faiyé, ekkán gór faiyé de, ar gór no fa. Tuáñr góror maze sáttái duibar duibar loi zasé na, macór maze añctho bar loi zasé na. Zaiyóre zettór maze eçé waz goríbo, cúndor gorí boiyóre, bála bála maiyafuaindór, dindar nekkar maiyafuaindór hotá hoibó. Aijja hoibó, hailla hoibó, fóoru hoibó. Hoite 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 hanor maze zette barbar foribo. إذا تكرر على السمع تكرر في القلب. Ekkán hotá hanor maze barbar foille, yián dilor maze boói zagói. Yián amol gorani aiyé. Hotá buzí faron né hozane? فعظوهن. E maiyafuain naformani goribo fán fán ladde. Hoó de añár gúare eto mana gorí sai, marketing no goríbolla. Toóu céttu hontú bazar niyoli zagói, burhá gaddi. Hoó de añí forzar cóit ki zone en hoó. Te forzar cóit tottú en gorí ke bazarot za fore? Hoó de añí ekko giyalla gilam do. Te giyai ba añí anzi no fari. Mogor maiyafuare rai no fare. Eppák óile bazarot zai furúc fuaindóre dholadholi há fore. Furúc fuaindóre dheikka há fore. Héndilla maiyafuain zin gottú niyo niyo lifar rai no faror. No buzó hotá? واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن. Endilla maiyafuaindóre waz goró. Keén waz goríba? Dindar nekkar maiyafuaindór kahini ókkol tarare fúnaiba. Hozrote Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha, Allar nobi, Imamul Ambiya, janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor sorboprotom istiri honna? Hozrot Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha. Fuasa za óiye nobi alaihissalam beggún híbattú óiye diribo. Ar uggúa bañdittú óilde, bouaindittu ar honó bouwattu fua no. E Hozrote Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha 25 bosór boiyosor maze biya gorí, 50 bosór boiyosor maze duniyaittú entekal óiye Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor. Hozrot Khodijatul Kubrar boiyos kiyá? Biya gorédde 40 bosór. Te aró 25 bosór songsar goille 50, 60, 65 bosór boiyosor maze Hozrot Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha entekal óiye. Hotá buzón né? E Hozrot Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha en dindar de nekkar accíl, subhanallah. Allar nobi Imamul Ambiya janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam manúic ólore imanor dawot diyaró Mokka Corifor maze raitor zeton cómot ók na keno, raitor 12ta bazai ók, raitor 1ta bazai ók, zeton maze aiyók na keno, aiyóre dorza baijjaile Khodija, en hoiyóre ehón mataile mottor, foil matar maze Hozrot Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha, "Labbaika ya Rasulallah," en hoiyóre juab di mati fare. Aijja yó hindilla, foil ór maze matai maitte mottor juab diye. Goto hái aidda háillo hindilla, fottí din hindilla. Ar din na Imamul Ambiya, janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hozrot Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhare hoódde bóle, "Ó Khodija, tuñí ebbe honódin no neço néki? Gúm zani, tom zani tuáñttú no aiyé néki?" Hoódde, "Añáttu obáb gúm zani aiyé. Añí no neçi de, haron Kuran Corifor maze one hoiyé de uggúa Kuranor ayat añáráre hoóila de. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Allahu Akbar. Allahu Rabbul Alamine Kuranot formaiye hoódde, one no hoiyó de, Allar kudurotir dolil ólor bútotti ekkán dolil ki hoi faro né? Furúc fuaindor córilor ongcó loiyóre Allar zate pake maiyafuain banaiyé, bou banaiyé, baf Adom alaihissalamor cáittanor háñddi ekkán thani loi ma Háwa alaihissalamore banaiyé né? Namatuwa. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Killa banaiyé de bou íba? Maiyafua bou baf Adom alaihissalamlla, añárar ma Háwa alaihissalamore baf Adom alaihissalamlla bou kiyólla banaiyé? Kuran Córifot Allah formadde, لتسكنوا إليها. Zogotor maze zedún maincóttu bou asé, bou banaiyé de bóle Allah Rabbul Alamine furúc fuainde bou íbar iyót zaiyóre cánti loibolla. Subhanallah. Bar kule duk gorí, sára din mehénnot gorí, meçi haçi, en gorí, on gorí óre, ol kalanto ói giyé goi, hóran ói giyé goi, góror maze zaile bou íbar iyór maze ekka cánti faibolla. Hétolla bóle bou banaiyé de cánti loibolla. لتسكنوا إليها. Bou íbar iyór maze cánti loibolla no né, Allah bou banaiyé hoódde. Añí zodi sito fori gúm zai táile, uñte fori gúm zai táile, gúme mora ekku soman. One aiyóre dorza baijjaiba, Ó dhagottú bera bái zaiba, ónore de bar kule hoctó faiyé de faiyó, beiman ókkole ónore zalafura goijjé, bout dhoilla zalaiyé. Góror dorza táiyore zodi 10 bar 20 bar añáre matai matai, berar mazé lati mara fora foredde óile, añáre tuli no faredde óile, óre ki hoctó faiyó, yattún aró beci hoctó, dorza táite aite foille aró no laibo né? Subhanallah. Hétolla honódin aññí ónore aró, óne seton góror maze no aiyó. Etón foijjonto aññí tíai táki, añçi añçi táki, beci gúm zani aile, dorzagan bondo goríyore, dorza dóri tíaiyore gúm zaite, tíar mazé gúm zai faribó né? Aile mottor Nobi alaihissalame dhakaile mottor de setonó gúm óile mikká, dhakaibar fúañre fúañre mati faribó né ki no faribó? No mató? E Hozrote Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha, Allar nobire keéngorí dorza kúli dito de, fottí din keéngorí gúm no zaiyóre somoi táito de, iín iín hotá ókkol maiyafuaindóre waz goró. Maiyafuaindóre waz goillé, maiyafuainde hotá iín fúni baade, nizor zamailla yó héngorí dorza kúli dibolla ufostit no táibo né? Subhanallah. Iín eri waz. واللاتي تخافون نشوزهن. Ze maiyafuainde naformani goríbo fán lager, Allar naformani, eilla zamair naformani goríbo fán lar, húnore waz goró, e waz yián eriya Hozrot Khodijatul Kubra keéngorí zibon goijjé de, hín maiyafuaindóre fúnai do. Hozrot Khodijatul Kubrar fúañre tottú jonnotot zaito mone hoilé, Hozrot Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha zeéngoríyore sóijjo goijjé, zeéngorí de asé duk bordac goijjé, Allar nobittún ek órottú dui ór dhaka no foré, tottú yó híndilla gorí hozak táa no foribó né, zamair ek óror maze tottú yó mata no foribó né, toi na Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhar fúañre jonnotot zai faribi, subhanallah. Hotá buzí faijjó né? No mató? Híndilla Hozrot Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha zen maiya songsar goríyore gór girisí gorí fuain suain duniyar maze ayat asé kina, Hozrot Khodijatul Kubra rodiyallahu sóuwa foijjonto fua óiye, hétokkal burar otor maze, ene, híndilla aññí edde óne yó Hozrot Khodijatul Kubrar moto asé zibon zabon gorí na. Ó musolmanor maiyafuain ól, híndilla zedún maiyafuain ól jonnotot zaibo, somosto maiyafuaindór uore soddar óibo de íba honnúa? Hozrote Fatema rodiyallahu taala anha, Allar nobi hádise pakor maze formaiye, "Sayyidatu nisai ahlil jannati Fatema rodiyallahu taala anha." E Hozrote Fatema rodiyallahu taala anha, Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallamor hoillar boru maiyafua, jonnotor somosto maiyafuaindór soddar óibo de. Íba duniyar maze songsar no goré, gór girisí no goré. Hozrot Ali sáb rodiyallahu taala anhure biya donor fore, zibon zabon gorér, zibon zabon gorér de. Ek din na bóle Hozrote Fatema rodiyallahu taala anha, addainna ekkeda ruti báñga loiyaró, ki báñga? Hóoror maze rumal hóor loi beraiyóre Allar nobi Imamul Ambiya janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze logiye. Zaiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, ó añár bazi, aññí ekkán onolla beci niroc hádiya loiyóre aiccí." Ki hádiya? Niroc hádiya. Allar waste one hádiyagán kobul goró na. Ki hádiya ainné sózi? Ó rumal hóorottún niyalaiyóre addainna rutigán diye wa. Yián hoçé faiyós tui? Hoódde, "Abbu, aziya onor zamai Ali sábe haz goittó giyíl ek zagat. Aibar somot de moida hodún ainné, fiça fañssúa banailam. Ento Ali sáb uggúa háiye, tuáñr nati dunuwai duwa háiye, hadema maiyafua uggúa háiye, añár borator goloiyaró. Aññí háibolla boccí de somot maze, añár borator gó aññí háibolla boccí de somot. Háite háite oddok foijjonto hái félaiyi. Etonor maze asmanottún gaibi awaz aiyé de añár hánor maze hondilla. Ó nobir zi Fatema, tuáñr zamai Ali sábe foicá hamaiye, beggún aziya fet búri hána hár. Tuáñr baf Imamul Ambiya, Afzolul Ambiya, Khatamul Ambiya, janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hóbor loiyóne hon obostát asé? Hén hoiyóre abbasi uggúa gaibi awaz aiccé añár hánor maze. Ar heddurot hána bondó goríyore, ziyán háiye háiye, háiya gán ónolla hádiya nide. En zettót maze Hozrote Fatema rodiyallahu taala anhaye formar, Allar nobi Imamul Ambiya janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, "Ó zi Fatema, aw Allar kosom gorí hoiddé, ze Allar kobzaye kudurotor moidde añí nobi Muhammador jan asé, hé Allar cóbot gorí hoiddé, kosom gorí hoiddé, aziya 3 din 3 rait goto ói giyé goi de, tuáñr bafor feçor moidde honó dóronor háibar jinis no foóñsa." Subhanallah. Keéngorí duniyar maze zibon háçaitalla hoódde, "يا من لم يشبع من خبز الشعير، يا من اختار الحصير على السرير، يا من لم ينم الليل كله من خوف عذاب رب السعير." Rutir hotá hoón moksód no añáttun. Asóle maiyafuaindór waz gorá fore hoiddé, Hozrote Fatema rodiyallahu taala anhar hádiya kobul gorónor fore Allar nobi Imamul Ambiya janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó zi, goto háilla san uille fónla?" "Ói abbu, háilla san uille bóle fúinni. Tuñí san saiyó né?" Ziyóre hoódde. Hoódde, "Añí san no sai." Hoódde, "San kén no saila? Nuwa san saile suwab no né? San saiyóre uggúa ki fora fore? Dua asé, aiyé né dua íba ehón fusár goille, hodún illa macállah ailé aitó fare, mogor beci issáttu no aibó." Hoódde, "Abbu, añí goto háliya san no sai de ekkán haron asé." "Ki?" Hoódde, "Goto háliya zettó notún san uille, beci beci furuc fuainde san saiye, saiye né? Tóile furuc fuaindor nozor, furuc fuaindor dristi sañdor gaar maze laiggé goi. Abdullar nozor giyé sañdor gaat, Abdur Rahmanor, Abdul Halekor, Abdul Malekor, Abdul Sot, furuc fuain beggúnor nozor ziíne saiyé eri, hítarar nozor zaiyóre hoçé laiggé goi? Sañdor maze laiggé goi. Hé, enottor maze añí Fatemaye zodi san sai de óile, añí Fatemar nozor ó furuc fuaindor nozor loiyóre gisa gisa no óibo na?" Subhanallah. Hétolla furuc fuainde sai de ottór maze añí no sai de, añár nozor gán furuc fuaindor nozor loiyóre gosa gosi háibo buliyóre, hétolla no sai de. Ói musolmanor fordanocin maiyafuain ól, keén lage Hozrote Fatema rodiyallahu taala anhar zibon gom gorí sa sai. E Hozrote Fatema rodiyallahu taala anha keéngorí fordar cóisil de. E maiyafuaindóre ziba háçor maze lac tuli baade ulaci de hoódde ya. Ulaci ekkán no sino? Maiyafuaindóre de de. Ulaci yián Hozrot Bi Fatemar yián tó cúru óiye de. Hozrote Fatema rodiyallahu taala anhaye hoódde, añár moronor fore háçor dase kina hoó, kofonor hoór de gal loi baijjó óibo de tolla. Ali de ekkán hoór diyó, kofonor hoóror baáttu sai ruddáre, antas gorí no fare fán, boliyar de leça di anor, antas gorí no fare fán, lambar de baçi di anor. Héngoriyóre fordar cói soli giyé de Bi Fatema rodiyallahu taala anha. Ó musolmanor maiyafuain ól, azi añára Bi Fatemar zindigi hondilla, añí edde onor zindigi hondilla, gom gorí ekka añára maf di sai, Bi Fatema rodiyallahu taala anhar fore jonnotot zai fariyum né? Fordar cói salam maide, Hozrote Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhar fore jonnotot zai fariyum né? Camir formanbordari goronor maide, fordar cói salam maide Bi Fatemar fore zai fariyum né? Hotá buzí faron né hozane? Hoóde sahaba keram de, Nobi alaihissalamor suhbot faiyé de, hétolla ari añára sahaba keram óiyi de niki? Hodún hoibo de, añára sahaba keram óiyi de niki? Accá, sahaba keram no tóile, ebbere dase kina hoó, añí edde onor moto sobabik maiyafuaindór hotá fúniya. Allahu Akbar. Sobabik maiyafuaindór hotá fúni, keén dindar de nekkar maiyafuain. Í maiyafuaindóre waz gora foredde, ya Hozrot Khodijatul Kubrar waz ekkán hoilam né? Namatuwa. Hozrote Bi Fatema rodiyallahu taala anhar waz ekkán hoilam né? فعظوهن. Maiyafuaindóre waz goro, ya maiyafuaindóre waz diyan hoilam, nosiyotor hotá. 3 lombor maze maiyafuaindór wazor hotá fúno. Ó Allah, añárar Sáhabaye keram rodiyallahu taala anhu, sáhaba keram rodiyallahu taala anhum ajmainor bútore, accá, sáhaba keram bad do, añára sóbabik maincór hotá fúno. Añárar adase murubbi ólor bútore, ene añárar dil maincór bútore ya, keén? Hozorote Cujaye Kirmani rohmatullahi alaihi eggúa Allar banda. Furan baccá, furan baccá. Furan baccá sino né? Siyarmen ham fori gilé goiyó, íbare ódode furan siyarmen hísabe, siyarmen sáb en nohó? Nomato. Furan siyarmen en hoó niki? Siyarmen sáb en hoó diri, membor sáb en hoó diri. Ibá endilla agor furan badecá, badecá ígoi zille manúic. Mater de fuain dóre duñrai do na, honó zon zaiyóre. Duñrai do, índore zoggúa gorot. Nofúner íne, kintu aiccé node fúner, mati mati táke. Tará hotá tará hoddó. Hotá buzí faijjó né? Ki nam hoiyé de badecá uggúa? Cuja, Cuja baccá ari. Cujaye Kirmani rohmatullahi alai. Mosjidor bóle ek kunor maze boiyóre, íbar tohón zimma timma nai de manúic. Allah Allah gorí zikir gorér, imanor kolma, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. In betaimma zuhuror nomaz dua fori manúic beggún zar zar hamot de giyói. Ibá mosjidor ek kinarot debalor maze landi boiyóre, tosbih sára goliyóre zikir gorí gorí roiyé ga ga. Hé tohónor maze uggúa Allar banda zubuk fua, hontún hoçé zar haze zadde, nomaz jomator sóhit fori no fare, mosjidor maze nomaz foitto dhuikke, hotá buzón né hozane? En gorí khucu huzur sóhit nomaz foijjé de, tadile arkanor sáte, ruku zengori gora fore engori goijjé, sójida zengori gora foijjé engori goijjé, zengori kiyam gora fore engori goijjé, bála gorí thaim asiyóre, sunnot óite, foroz óite, nofol óite, beggún cúndor gorí fori, Allar hañsé munajat goríyóre, engori niyoli zar goirar. Cujaye Kirmani baccáye dhake de, "Ó tuñí né kei kei?" Bua garai. Dhahaiyóre dhaki giyé mottor, "Assalamu alaikum wa rahmatullah" hoi salam di. Tui hár fua tu? Hoçiyar fua? Hontú aiyór, hoçé zor, kiyólla zor, hokkán hotá fusár gorí diri. Hontún aiyór, hoçé zabi, kiyólla zor, házin fusár gorí diri beggún hoiyé. Hoi toi baade hoódde, "Ó tuñí biya cádi goijjós né?" Hoódde, "Akku, añí beci gorib maincór fua. Ehón ek bóri córno 2 lokkó thiañ óiye. Thík, 3 lak hañsar gai fáñlla." Hé? Hodún? Allahu Akbar. 2,60,000 hoódde ek thíkel. Te beci moónga óiye. Te añára gorib manúic fua, edún córno torno zurai no farir. Boriyar zer fua uggúa ene moórana dile dibo né? Etebare házzi dibo, foicá kori añárattún eddur kefasiti nai, toufik nai. Aijjó biya cádi gorí no fari. Allar hukum óile foicá kori hamaiyóre, zeéñtte Allah toufik de, héeñtte biya goríyum deri. Ehón biyar foribotte ruza dóri deri. Zara hádis corif moidde asé de, zara biya goríyore, biya goríbolla zarattún kefasiti nai, namatowa, zarattún biya goríbar toufik nai, Allar nobi formadde, "Fa alaihi bissawm." Ítattú ruza dóra foribo beci beci, nogoriya ruza. Ruza dóille, "Fa innahu lahu wija." Ruzaye bóle biyar hás dibo. Biya goille zen manúic mozi hozi fore, ruza dóille endilla manúic mozi hozi foribo. Hotá buzí faron né hozane? Te etebare Allah zete toufik diye, foicá kori hamai faille ya goríyum diri, héen ten no hoiye? Namatowa. Accá, Osen, añí toré ekkán foramorco di. Añí ekkán hotá hoi. Tottún bála lage né sa, gom lage né sa? Hotá hakkú hoó na. Cujaye Kirmani uggúa badecár nam fúinnon né? Hotá hakkú fúinni. hítarattu uggúa maiya asé, hítar maiyafuwa zodi toré biya dile, tui biya goríbi né hoó sai. Allahu Akbar. Íte hoódde hakkú, íin hoóiyoré laf ki? Eé? Íin hoóiyoré laf ki? Hoçé Cúzaye Kirmaniró maiya, hoçé aññí eggúa fáçaiyé há. Íin ce nisbot há, kerá ba há, lome ba hodin dile no óibo né? Allahu Akbar. Íin, ílla hotá íin añáre kiyé manúic loi mockari keén gorór? No beça, tui hoós na age, goríbi né hoós na, hoódde aññí goríbi né keéngorí hoiyúm? Íin aññí hoón na, na danai no óibo né, aññí de duror fuzotto no. Ítara zette goríbo de yián cíkar gorai no farir. Ettór maze íbaye hoódde uçé, Cúzaye Kirmani badcá íba añáre hoóde, añáro maiya aññí toré neká dibolla hoóidde, tottú oinno maincór maiya no. Tui yá tui neká goríbi né hoó. Ettór maze fua íbaye hoódde, hakkú, íba hon zomana hoói no faro né ki? Eé, e zomanar maze bolod goruttú fusár gorá foré, hon bilor maze al soibo de. Maiyafua one añáre biya dito hoór, onottú añáre ador lar, bála lar, onor maiyattú añáre bála no laile keén goríba? Hotá buzí faijjó né no zane? Hoódde no sair, añárar góror maze ar honikka nái, añára zerfua loi, zerfuar maa loi, aññí loi, añára tin zon. E maiya híba, engori maa só boiyóre añára mocuwarar maiddome faisala goijjí de hondilla. Uggúa zahed lot faile, zahed íbare biya dibolla, mohorana ehán aññí diya no foribó. Zedún diya foribó, beggún añár góttu diyóre. Zahed mani duniyaire muhábbot no goré de manúic uggúa lot faile, héilla maincóre añár maiyafuwa biya dibolla añára hotá faisala goijjí. Ó sair, toré saite suite añáttun duniyaire muhábbot no goré de manúicor moto lar. Hé hísabe toré biya ditam saidde, añár maiya yíanor maze razi óibo. Hotá buzí faijjó né? Ó bazi, endilla óile de, atthani asán lof faiyé fán hotá. Hé, biya hodin hone no goríbo né, éilla hotá óile. Accá, thík asé, tóile dhahait duror maze fua íbare loi zai, halaliyotor hotá beggún zasai gorí, manúic zon dhahaiyóre kútba fori, hotát gorí neká di félaiye, subhánallah. Eto boro baccár maiyar neká, keén hoós tá soya? Hondilla rosom sára, eçé hodin em fúça foijjé, namatuwa, em hodin fúça foijjé, baccá zi biya dibar somot de em fúça foijjé né, mela gorá foijjé né, boratta za foijjé né, hoós na, ene fotibeci hoggúa manúic dhahaiyóre, hé, mochúr goríyore, dui sair 10 zon aní maincé dhahai dhahai, óde añáro maiyafuwa, íba folanar fua folanare neká didde buli hoó, aijja faijja zane fán goríyore neká di félaiye, subhánallah. Fúrai giyói né ela? Íte bou fai giyói né? Íte ó bazi góror maze zai beci ocánti óiye, ocánti mani ettór ham keén óil? Ettór ham keén óil? Iín de cuhám gumanor baáror hotá. Górot zaiyóre sinta gorér, sinta gorér ehón keén gorítam? Ó Allah, e baccár maiya íba keén gorí lamaiya niyum? Hé, hom az hom ekkán gari óile no laibo né, uggúa falki óile no laibo né, duwa dasi kiná hoi tarare somazor imam sáb óile duwa bad diya no foribó né, uggúa hotábattá nái ya. Kúb beci sinta gorí gorí, góror maze mogoribor fore boiccé de somot maze, engori bóle doroza baijjara. Íba honna? Hoóde aññí tuáñr hóor Cúzaye Kirmani. Inna lillahi. Hakkú, one keén añár górot? Hoóde no, tui zettó neká gorí félaiyós, bou sára rait kaçon nan añáttu gom no lar, tor bou toré gosái dito aiccí de, subhánallah. Keén lage? Hondilla sada sida musolmanor biya soó sai. Maiyafua góror bútore dhúkiyóre baade, agagura gór beggúa fakkaiyóre, bera saiyóre baade, toratori ekkán bandar duare aiyóre bóle ekkán hotá hoór, "Ó bazi, tui añáre hoçé dhufai di zorgói?" En hoi. En hoiyé mottor zamaiye hoódde, "Hakkú, aññí no tuáñre hoilam de, tuáñre ador laileyó tuáñr maiyattú gom no laibo, toi yá ki hoór fúni sówa, hoçé dhufai diyó bóli hoór." Hé tonor maze maiyaye hoódde, "Añár baforé ki hoiyí tui buijjó né?" Aññí fáçaiya mikká manúic. Kessú nái táide tolla, hoçé dhufai diyé hoódde. Na, óde añár bafe górot zaiyóre neká kobul goríbar agottú añáre ekkán hotá hoiyé ózi. Tolla uggwá zahed lottai, duniyare muhábbot no gore de manúic lottai, furuccuwa. Hítare tore neká didde en hoiye, añí zahedore neká goijjí de, zahed mani duniyare muhábbot no gore de maincóre neká goijjí de. Ehón tuáñr góror maze goli saidde, tuñí de duniyare muhábbot goró de manúic. Hóde añí keén duniyare muhábbot gorí? Hóde tuáñr gór beggúa sek gorí sailam de re, górar mukót mala asé de wa, malar maze ruthi báñga ekkán asé de lof failam. Subhánallah. Tuáñr góror maze ruthi báñga ekkán ká asé? Zamaiye hoódde bóle, añí ruza dóijji ni? Fuañitta oddók háiyi ni, ar oddók añí zine eftar gorí háibolla aijjí de, aijjó eftar gorí ehón mosjidot no así de aiccí de añí. Namatuwa. Maiyafuaye hoódde, tuñí hondilla zahed óila? Fuañitta háibolla ze Allaye tuáñre ruthi ibá malik banaiyé, ruthi ibá zuraibar toufik diyé, oddók háiyo, fet boijjé tuáñttu ar oddók asé de yián binna zodi Allar rastar maze sódka di felaita, azinna eftarot óite óite Allar zate pake gaibottún arekkán bebosta gorí no faittó né? Subhánallah. Tuñí niki zahed? Tuáñre niki zahed hoó de? Tuáñttu hondilla duniyar muhábbot asé? Tuáñttu Allar uore forifurno biccác asé né? Allar uore forifurno biccác táite bóli aró yián Allar rastat di felaita. Yiánor foribotte házir no óite óite bil gaibottú Allar zate pake yíattún aró barik jinis tuáñre eftarir bebosta gorí no faittó ná? Tuñí de cúllo ana zahed hoiyé de añár bafe, tuáñre de zahed lon no failam, duniyare muhábbot goré de maincór bútore lot failam. Keén maiyafuar dilla? E hindilla maiyafuain ókkol duniyare bála no bacé de, duniyare muhábbot no goré de, Allar zate pakor uore tawakkul gorí borosa gorí sole de. Endilla maiyafuaindor hotá ókkol maiyafuaindore waz goró. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن. Keén hoó? E maiyafuaindore waz ín gorá foredde, yá kam fúnilo, Khodijatul Kubrar hotá fúnilo, Hozorote Bibi Fatema rodiyallahu taala anhar hotá fúnilo. Hotá buzí faron né hozone? Endilla endilla ekkán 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 maiyafuaindor nosiyot ókkol fúnte fúnte maiyafua íbar dilor maze ekkán ekkán honodin asor no goríbo né? Etolla hoódde, واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن. Allahu Akbar. Hindilla só, Hozorote Korciye Mojzum rohmatullahi alai. Ibá uggwá fir sáb. Korciye Mojzum hoóde ibá uggwá ki sáb? Fir sáb. Íba boro Allar woli. Íbar gar maze, córilor maze Allar zate pake forikká goijjé. Ó Hozorot Aiyub alaihissalamore zeilla córil agagura lokor dase hórak banai. E Korciye Mojzum rohmatullahi alai hoódde, íbar córilor maze yó agagura beggún lok gula uçíyore, foñsi foñsi dase fuñs goler, en gorí gondo uçé, gattún feret seder beder, íba keén gorí fusi así, Allar diye keén goríbo, kintu Allar zate pakor gulami ekkán no gole. Manúic ólore waz gore, manúic ólore nosiyot gore, lasottún ekkán hotá hoó, ó Allar bonda ókkol, añár waz fúnodde manúic ól, neká goron nan Allar nobir torika sunnot. Añí aijjó neká no gorí, honó maiyafuaindare neká no gorír, añár gattú ekká gondo uçé de tolla, gattú fuñs zore de tolla. Tuáñra ekká elan gorí diyo, híndilla uggwá dindar nekkar maiyafua táile, añálla zodi uggwá bou zodi honikka añáre neká gorí no táile, héilla hóbor asé né saiyo, kintu añár gar hálot maiyafuare boyan gorí diyo. No buzó? Endilla fosad yián fúni baade yó zodi honikka toiyar óile kella. Héen hó hó waz gore, waz gore. En gorí gorí waz goitte goitte Allahu Akbar. Baf maze waz fúni ókkol górot zaiyóre ala fir sábe, uzur sábe, endilla waz goijje, inna hoó né? No mato. Hóde añárar uzur endilla wazi, endilla endilla hotá hoiye, kintu bóle aijjó abiyat ade, honó uggwá maiyafuaye bóle gínna gorí ki no gorédde, biya no gorédde, endilla endilla biyar imma de tolla. Ek góror maze uggwá maincé hoódde, "Abbu, thík asé, haliya taliya wazot gile, onorar huzurore hoiyo, honikkare ta hoó baileo baiye, e manúic ibare añí neká gorim buli hoiyo, Allar wolir hédmot goribolla." Subhanallah. Ela fir sáfor hóor boni félle. Hozorot Abu Bokor Siddik rodiyallahu anhu Nobi alaihissalamor hóor boinné de, yián beci izzotor hotá no né? Zerfua zodi razi ódde óile baat to aró fir sáfor hóor boni no faren né? Hub beci kúci gorí zaiyóre mojlisor maze, "Uzur, onolla biyar bebosta óiye, Hoódde hontú? Eilla eilla añáro maiya uggúa onoré neká goríbo hoiyé, añáttun gondó uçé dé, gattú fuijjóre dé, hín maiyafuaré age hoói diyé né? Hoódde hoói diyí. Toóu razi óiye dé. Alhamdulillah, thík asé tóile. Eha héen goríyoré maiyafua ibá neká gorái diyé, maiyafua loi neká gorí baade maiyafuar bisánor moidde zaa no forenné. Amatuwa, e Hozrote Korci Mojzum rohmotulláhi alai dui rakát bóle solatul hajot foriyaró Allar dorbar mazé dua goré, dó Allah, eén uggúa zubok maiyafua nizor zibonor ayaci no saiyaró, aññí uggúa fosaiyar hédmot goríbolla buli, híba nizor zanoré kurbani dedde, eén ken dindar nekkar maiyafua Allah, aññí híbar bisánor moidde zaibar age age añár córillanoré 16 ana gom goríyoré uggúa tel teilla zubuk bá banai dese na. Ibá mustajabud dawat hoibar fúañre fúañre Allah taala córil iánoré sáf gorí hotát gorí camça bodoli di 16 ana foriskar tel teilla hoiccá ói giyói, subhanallah. Salam diyóre rumot gólor goi, "Assalamu alaikum." Eén hoiyóre rumot góli baiccá, bou hoódde, "Tíyo dorozat, ítara no góillo eçé." Hoódde, "Kiyá?" Hoódde, "Tuñí honnúa?" Hoódde, "Aññí tuáñr zamai fólonari." "Tuñí añár zamai no, añár bafe hoiyé dé añáre neká gorái dibolla ezazot loiyé dé, eçé hoiyé dé. Toré eén uggúa mainc loiyóre biya gorái didde, manúic íbar córil agagura uggúa fañsa, híbattún gula uiththé, dhákottú manúic gile gondó uçé, eé, híbare maincé gínna goré. Honíkka gínna goré dé tolla bóle, gínna gorí gorí biya no goré dé tolla. Foñsaiyaré zaribólla biya goijjé dé, zamai ladde aijjó añáttu biyar ottót di biya goijjé dé no. Uggúa foñsaiya beggúnoré duniyar maiyafuain gínna gorér hoiyér ar aññí ki tóile íbar hédmot gorim buli hoói. Hé hísafe ekkena Allaré razi goríbolla zamair hédmot gorí gorí aró aññí hé hísafe biya goijjí, yá tuáñre de, de 14 taríkka raitor sañdor moto zolódde dehá zar, tuñí de añár zamai no, fónlar bafe hoói diba no. Amatuwa, hóbor tíyo age. Etánor maze Korci Mojzum rohmotulláhi alaihi formadde, oboicói tuáñr bafe zeén hoiyé hotá yián cóitto, aññí ibá manúic, toi híba óile zilla tel dilla ká ói giyói tuñí. No buzó? Óde aññí tel dilla óiyi dé né, tor hátire Allar dorbaror maze dua goijjí dé, ó Allah, ze maiyaye nizor zubukor obostár maze eéngorí nizor juwani no saiyaró, aññí foñsaiyalla buliyóre zindegiré kurban di félaiye Allah, híbattú ekkán gom lafán, añáre ekkán tel dilla zubuk fua banai de hoiyaró, Allar dorbarot dua goijjír ar Allah añár dua kobul gorí, tottú fosóndo lafán gorí toré raikké dé, subhanallah. Maiyafuain de eén óile tuáñrttú zamai no laibo, tuáñre diya ze honíkka loibo. Amatuwa, tuáñre eénle cúndor óile ze honíkka kobul no goríbo né? Keén hoó? Tóile aññí kobul goijjílam to foñsa zaribólla. Tóile maiyafua ibá dindaror dhoilla anne sosá. Keén foñsa? Manúic óile gínna gorí honó maiyafuain de biya no gorédde maiyafuare. Morotfua ibáre maiyafua ibá biya gorédde óile, maiyafua ibá Allah ola maincóre keéngorí muhabbot goré dé, Allah ola maincór keéngorí hédmot goríbolla toiyar óiye dé. E hotá maiyafuaindóre waz goró, واللاتي تخافون نشوزهن. Ó maiyafuain, ziíne camir naformani goríbo fán fanlar, Allah ebong Allar Rosulor hotá no manibo fán fanlar, hítarare Kuran hadisor hotá hoói hoói nosiyot goró. E nosiyot ekkán óiye né, yián hoiba, uán hoiba, uán hoiba, hoite hoite íbar hanor maze no golibo, golte golte asor goribo, aste aste zamair hotá mani óibo, subhanallah. Hotá buzí faijjí né? Ekkán. Yián hoi hoi táile de berait fúrai zaibo, yá hokkán udahoron dilam onorar yá, wazor yá. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع. Ze maiyafuainde naformani goribo fán fanlar, zamair biyadobi goribo fán fanlar, Allar hukum nobir torika no manibo fán fanlar, ek nombor maze waz goriba, waz gori bála ói gele to cukuriya, alhamdulillah, beça par ho giya. Keén hoó? Waz gori bála óile cukuriya, alhamdulillah, fúrai giyé hotá. Zodi waze no uda dóile, waze asor no dóile, ettór maze keén goriba? واهجروهن في المضاجع. Ibare bisánar maze gaa gaa alok goriyóre gúm niyo. Dui nomboror cikissá. Allar zate pake cikissá dahái diyé dui nomboror maze, Híbar fúañti tui bisánar mazé no táiba, bou híbar fúañti. Kiyá? Toré thaim mozin nuwás foitté hoilé no tákos, no foros. Toré eén goitté hoilé no goros. Añár hotá no manos, añí tor fúañti no táikkum. Eén hoi bisán de asé kiná hoó, tuñí uggúa saça bisáiyoré, híbar dhákot tuñí kiyá dorozalai bisáiba? Héen goríyoré tuñí alok gorí alok saçar mazé táiba, híba saçar mazé táibo. Saiyó bisán alok goitté hoilé hodún bicí bicí foóir manúic asé, gaththí buskóle ekkuare mosídot zagói. Gaththí buskóle mosídot gilé íba bisán alok gorá no óibo, dubare mouka diyé fán óibo aró. No mate. Gaththí buskóle mosídot no zaiba, gaththí buskóle gulgórot no zaiba. Ódode híbar rumor bútore, híba ze saçar mazé táke, híbarlle basáiyoré dhákottu areggúa bisáiba, híbar mazé tuñí táiba. E maiyafuattún zodi mone mone raitor andár maze báfa sinta en ekkán ailiya, em zamaifua yían añáre hodún thiañ hóros goríyoré, ek bóri cúnar dui dasi kiná hoó, 2 lak thiañ dóre hóros gorí, fañs thikol cúna diyóre ainné dé, edún dase thiañ hóros gorí, engorí duk gorí ainné dé, thiañ hóros gorí ainné dé, héen manúicolla ken añí biyadobi goríra, gom ói zailé bála óibo, malla ar hotó biyadobi goríyum. Átot dóri, fóot dóriyoré, tuáñlla gom ói zaibólla rasta tuailé, rasta andáror mazé lotta fán gorí baki raká foribó. Átaire lotta fán, tui ekkuare mosídot gilé íba hoçé touba goittó. Hotá buzí farer né hozone? Etolla hoó de, "واهجروهن." Héen goríyoré bisán alok goríba. Bisán alok goríyoré baade, hoó de, "Huzur, íba saát dé de yían." Bisán alok goróne saát de. Hoó de, "Añí bóle bisán alok goillé íba ebbare kúci ói nadde." Hotá buzón né hozane? Allahu Akbar. Bisán alok gorí zodi ham no de óile, toó naformani goré de óile, ódode bori no aiyé de óile, zamair hotá no mane, Allah, Allar Rosulor hotá ziín hoito horí no mane de óile, ettór maze tin nombor maze واضربوهن, inoré fiça do. Tin nomboror cikissá Allar maze ki hoiyé? Fiça, fiça. Hondilla gorí fiçiba, abar fiçiba de ín kiyólla, kiyólla, ze honó hamolla, bát no rane de fiçi fariba né? No fariba. Hon no de tolla fiçi de né? No hoó. Fiçibar hodún haron asé. Fiçi fare de hamor bútore ek nomboror ham tuáñre zaga no de de yíanolla fiçi fariba de. Zaga no de mane buijjó né no zane? Eé? E ziínolla Allar hukum no mane de ínolla fiçi fariba. Fiçibó de eçé keéngorí fiçibó? Eçé tuñí céra saiyóre mari no fariba, mukóttu fiçi no fariba, héilla feçottú yó mari no fariba, fiçóttu de ranottú mara foribó. Zaga hontú? Fiçóttu, feçot, ranottú mariba. Mariba de ki loi mariba? Ek girá sára súa loi mara foribó. No fare de engorí aró duk fa fán gorí gorí, hoó de ín fiçó hoó de né? Mackari goródde. Ekko marar maze fundor tolar fan maijjé de bode nottúl uçó berar gat. Éilla no gúca mariyóre nak tak fáçi félai. Ín no fáçibo, córiyot mozin asami bonibi, mari no faribi. Etolla añárar Kari Teyessor rahmatullahi alaihi hoó de, sorboprotom fiça bóle maiyafuare dibo de zamaiye. Híbar rumal horgán loiyaró ók gorí beraiyóre rumal holloi duwá uggúa dibo. Tó rumal holloi maille keén de kettali goródde ri? Eé? Rumal holloi maron mani bóle keén hoi faro né? Ó maiyafua, añí toré aijja tor rumal loi maridde dekón né? Añáttun toré maribar kómota asé. Aijja háilla bet loi mari faijjum, maitto sailé gom ói zai. Yar rumal holloi maridde, yián toré sobok didde ya. Rumal loi maron mani, ar súa loi maillé toré añí maribálla añáttun kefasiti asé, añáttu takot cókti asé, toré de asé húciyari didde, sóre sóre gom ói zai, héen hoiyóre húciyari dibálla, age héen gorí maribó, yar fore zaiyóre toón óile súa loi maribó, lati adde áte killa maribó, nak ful fári zagói, han ful zori zagói, rokto aiyé man héilla gorí no maribó, akor hátolla, bator hátolla no maribó. Hotá buzón né? Nuwát dúa no foredde óile, janabotor gusól no goredde óile, tuáñr fúañti táite hoilé no táadde óile, hé somosto ham ínolla mari faribó. Hotá buzí faron né hozane? Allar zate pake, tin lombor maze formadde, "واضربوهن." Marile, ei mairore bóle búte uddá dhora. Mairore hone uddá dhora de? Búte no dhora? Mairore hone dhora, búte dhora né? Ó Allah, keén dhora na mani? Bútor kissá ekkán hoiyum né? Mairore búte dhora de. Ek zagar maze bóle naita uggúa, bazaror maze naita ham goitte goitte añár zine moirottú, edin ekka hamani beci óiye diri maincóttu. Uggúa naitattú uggúa ettór thenor baccó táito age ya. Kur kesi lode eri, asé na? Ata, ata guri guri uggúa kur kesi lode uggúa gura mikká feti táke. Híba loiyóre Añdár añdár óiye, foicá ótke edin ekka beci faiyé, manúic añs gorí aiccé dé. Ze óice modde cíya bacor hoóñ ekkán fara foré bóle hálor modde, cíya bacor hoóñr uiththé mottor, bútuk guaiyóre mangori serai diyé, funor tolottú goilto hoiyé bóle. Ó mare, ite hoddé aijja de muá musibot bazilam bazi. Ehón fissó zai no farir, muúmikká zai no farir, entú goli za. Héen hoiyér ar ite akol goijjé, siyasot goijjé. Toratori fethi uwáriyóre kúrgan niyalaiyé. Eçé cíl asé yá, naitor bañátor talla yíana, cílor dhoil dóro. Khrot, khrot mate engori maillé. Hoi faro né? Kúr engori maillé, khrot, khrot mate. Hodin ki? Hóde aijja añár bicí kuwal báiggo. Hóde keén iye? Hóde añárar soidóri sáfe, añárar baccá sáfe, hóde ekká bútor ranor ekká ekkánda gussani zodi faillé, añáre 10 lokkó tiañ foriskari dibo hoiyé. Añáttu naita ham goríyar bát kán óibo, bout din bade aijja kismot kúille Allar rohmoti. Tor ranottú ekkátta gussa loibolla. Eén keén mouka Allar rohmoti báiggo félai diyé. Aijja de asé bazaror maze hamani ekká bec óiye ni, báiggor uore báiggo aró toré lob faiyum, ekkána tor ranottú gussa lowa foredde. Bútore hoódde. Ó mare, búte hoódde na, ó bazi, koillar bazi, añí toré kessú no goijjum, tui ebbe nizam za, kessú no goijjum, tui kessú no, tar hámaha luwa foribo. Hoódde no, tui zeén hoós añí maniyum, añár ham, añáre ham man no goríc na. Tui zeén hoós añí maniyum, hoódde añí zeén hoós, hoódde, ki lobi hoó, ki lobi hoódde bóle añáre ór gua aní diya foribo. Ór ói, hodún, hoódde 120 ari. Thík asé, añí toré 120 ari óri aní diyum ni, tui añáre ekká sári de, za, asté gorí zagói. Rasta sári diyé, ite górot giyé goi, tarfor din nái ite but, jinnaitta, dhoóñr 120 ari añáre de tor dhuluk gólai bóle dhála farar fukkule óroilla zadde. Eçé ar cóitane lob faiyé. Hoódde uçá ki? Uza uggúa gónda gole horzar. Bicí hotá no hoóis beça. Háilla ze mozis baijjí na, Allah basaiyé de. Añí 120 ari dim hoiyóre wada goijjí né. Añáttu borabor diyóre wada kélafi gorí faijjum añí. Ín ki hoós uçá tui? Keén 120 ari diyum? Hoóde ói hámaha añí dim buli wada goijjí, ze holot baijjí na, añáre ekkán ailla ham óil. Hoóde manúic ibá añáre dahái dise na. Óri turi aná no foribo ín. Bad de, dhul tul félai de. Añí ene ham gorí diyum. Hoóde toré dahái di faijjum ni, kintu ítare dháke zai no faijjum añí. Duruttu dai dahái di faijjum de. Ói duruttu dai loibo. Abazi, hoór uggúa dehón na dhoóñr dhíwa. Dhír fosín dhákottu gór asé, zeni ítara gór. E góror manúic ibá. Íte duruttu dai dahá zedde. Thík, tui ebbe sinta no goris. Añí toré ham gorí diyum buli hoó. Abazi hítar bouwe bóle, nai tar bouwe. Fottí din bóle hólat diya massún bilai hái félai de, haró suri bilai uggúa aiyé de. Engori, engori, engori zalat de, boddac gorí no fari. Hédin hoóde aijja né, fura marir bilai bera hoóde daháim buli hoi, góror hána tana beggún naçi di, ettán uggúa ful gorí, entú uggúa fán buaiyé, bilai holot bazai bolla. Íte zinnaitta, agagora sairó dhákottu rasta tuwai saiyóre no fai goli bolla, fóñti baba goille mottor fút gorí fánot baziyé, holot baijjé bilai golat. Keñ keñ matrar, mor hátolla age sañsi যে dúnar, dún, hoóde no, añí 150. Uite 120 ari dibo hoilde, añí hodún, 150. 150, 150 no, 1500 beçiye. Uite duruttu hoóde keñ, galla ne, ki 150, ya kella. Hotá buzón no hozane, tor añí hoilam de ne, he, añí dháke zai no faijjum. Hotá buzón no hozane. Bútore, mairore bútore dá dhoraiyé né? No matuwa? Kurkisi laijjé mottor, tui zeén hoós en. Etolla hoóde, "واضربوهن." E maiyafuaindóre maro. Hotá no buzón né kiyóba? Ela yar fore ze Allah formadde, "فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا." Ó musolmanor morotfuain ókkol, zettót maze maiyafua e tin lainor cikissar maiddome zaiyóre bála ói zaibo goi, waz nosiyotor duara bála óiye ba thík asé, yar fore bisana lok goríyore bála ói giyé goi thík asé, yar fore maiddor goríyore mairor dhor óile bála óiye thík asé, gom ói giyé goi, yar waz nosiyot kessú gorá no fore, ara no fore, mairor age age soliba, hé, de sikinan ho, kúb bála ói giyé goi soledde óile, ibar lain setal, matali batali goijjíl de, tui bar mikká arekkán cótani goijjíli. Óne íte zamaiya, héttar maze íbar loi muhábbot beci óiyer hár, íbare zodi zala cúru diye, hottiyar or, "ولا تبغوا عليهن سبيلا." Allah formadde, maiyafuaine tin forkaror ham ín gorónor duara, Maiyafua zodi tuáñra zamai aindor etaat goró de óile, zamai zeén hoó mane de óile, Allar hotá mane de óile, zamair hotá mane de óile, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor hotá mane de óile, فلا تبغوا عليهن سبيلا. E maiyafuain inoré furan háilla kosúri ókkol tuwai tuwai, toré aníyore uwa, hotodin bade tui folanar zaittalla kiyólla mattili? Ín ar no tulis furan hotá, ya gom ói giyé de no niba, tottú komota asé buli beçire no zalais, maiyafuare no zalais. إن الله كان عليا كبيرا. Tottún ar uggwá komota ola, bouwor cíkkar mazé tui komota ola óiye diri, bol ola, fawar ola óiye diri, ei furus fuain ól, tottún ar uggwá komota ola, Allah Rabbul Alamin Arcor mallarottú sairiye bisar gorór né obisare gorór? Zodi obisare maiyafuare nahókkor mazé zulum gorór de óile, ailla kiyamotor maçor mazé asami boni házir óibi, subhanallah. Hotá buzí faijjí né? Hétolla Allar zate pake añárar maa boinaindóre ei fordar sói solibálla, zamair etaat goríbálla, Allah biyaggúnore toufik dan goró. Keén hoó? Allahu Rabbul Alamine ei maiyafuain banaiyé de morotfuaindóre cántilla hoilam de hoó, fordar sói solibálla. Maiyafuain hódinottún fordar bútore táa foribó. Kiyá? Kiyólla fordar bútore táa foredde? Kuran Córifot Allah hoiyé de tolla, وقرن في بيوتكن. Tuáñra nizor góror bútore, gór no, rum, gúmza dibar bútore, buyut hoó de gúmza zaga añárare. Hé rumor maze thóri táikko, baár keno nillo? Ó musolmanor maiyafua, zodi tui fordar sói solodde óile, hétor maze dindar nekkar maiyafuaindóre leccí tuli faribi. Saya, fordar sói solodde maiyafuaindólla buli aró hondilla, keén Allar zate pake tarár moijjoda raikké de, neemot raikké de. Ar Dillir maze bóle rat óiye, zotton no dedde. Hindustanor Dillir maze ki óiye? Rat óiye. Hotá buzón né? Kér kúça mori giyói, gas gosolat gula gala no dórer, dán soil noór, kessú noór, dindilla rat ói giyé goi. Bicí rat óiye ar elaka háite roite somosya óiye ar. Hé zomanar ulamaye keram ókkole, murubbi surubbi, amir sáb beggún loi foramorco gorí aró salatul esteska foribálla maçot bairiyé. Zor kucú dukko nuwas asé, zibonot íba no forá aijjó honotte. Kiyá? Añárattú endilla zor bon óiyore salatul esteska fora fore dilla hone mouka de no óiyo. Ainilore báci de na añára. Salatul esteska mani Allattú zor dibálla, zor kuzé de nomaz. Íba foribar somot de bura manúic, gura fuain, maiyafuain, morotfuain, hoiccá fuain, bura fuain, alem ulama, amir sáb, mastor sáb, zedún elakar maze manúic asé, beggúnottú za foribó, dui rakát nomaz foribó, mahallar imam sábe, yar fore beggúnore fúañti loiyóre hañdibo, ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Zor no de de Allah guccú uçíle Allattú, rat aiyé de Allattú guccú uçí diri bondar biyadobir duara. Te Allattú toba gora fore diri. Hub beci hañder bóle. Binnaleti belti goiye hañder de. Zoror alabosá dahá no zar. Hoçiyar bóle juan fua uggúa uñçor nakkolor rosi dóriyóre rasta be hañçi zar, e elakar fua no íba, oinno zagar fua. Ín óta aiyóre hoódde, eçé kella edún maiyafuain dola óiye, edún morotfuain dola óiye, maçor maze bilor maze uththá rastar uore tíya goráiye aró rastattú lamiyóre, ó manúic dola óiye de ín zai fusár, tuáñra keén óiye de? Eçé edún ke manúic dola óiye aijja? Hoódde añára binnaleti aiccí de, einna einna góthona, salatul esteska fori dua gorí de, Allar zate pake añárar loi guccá óiye de, añára Allar loi biyadobi goijjí de tolla, Allah añáráre gozob adde azab diyé de, añáráre rat gorí diyé de, añára Allar dorbarot toba gorí de. Hotá buzón né hozane? Allah añárar loi guccá óiye, ya añárar loi Allah guccá óiye fán lane? Allah añárar loi guccá no. Añára holak así deri buzí 12 lak né, 12 lak bútore 6 lak gura fuain bad di félo. Ar 6 lak balek no táibo, 6 lak beggúne nuwas fore né? Te no foille, ín Allar biyadob né? Naforman né? Hé duggún biyadobi goille Allattú guccá uçíbo né? No mato ká? Etolla hoódde, بی‌ادب تنها نه خود را دشت آباد، بلکه آتش در همه آفاق زاد. Biyadobi husúri goille, sar husúri talla no, duniyair maze sarait gorí zagói. Ar zunú to dukká biyadobor harone. To háiro, Íte hoódde illa illa, en hoódde tuáñralla tóile aññí ekká dua gorí saiyum né? Aññí ekká dua gorí saiyum né? Ó hoillar bazi, ken dua gorí saiyum né mani? Íte rastar uore uiththé goi, rastar uore uçíyore, ó uñçor fiçor uore kojowa asé de wa. Héçe uggúa maiyafua asé, maiyafuar bóle engorí rumal horor kunagán engorí dóriyore át tuli Robbana zolamna ki hoiyé no hoó, ne gurung garung gorí gún dún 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 zoddi asé buri zargói. Ítara ári no farer, gura gara foincá loi giyé de maiyafuain saibon, ári no farer, zodde de bizar gorí. Ela manúic ól beci asuijjo óiye, héinken hotá ro bazi. Añára edún alem ulama, edún amir sáb, edún gura masum bacca ókkol, edúne mili binnal óti hañdidde, honó Allar hane no fúner, Allah dua kobul no gorer. Íte hoçiyar fua, ki hoilo ne no hoilo, ehón ne dui hor. Ítar hotá fúni mottor gela Allah zoddiya cúru dilo. Íte hoóde Isme Azom zane de óibo boro. Isme Azom zane noóile hono keén hotá, engorí ki Allar ma toratori kobul goilló. Duñri zobuk ól 210 zon, 20 zon, 100 zon zare tare berai diyé. Dua honnúa foijjó de hoó, ibá añáráre cíka foribó. Ar tui foijjós mottor gela zoddi añára engorí de asé, binnal óti foridde zonnoter, hon dua foijjós de ibá añáráre hoó foribó. Íte hoódde aññí hono dua foijjí de noó, aññí Isme Azom zani de noó. Isme Azom hoóde Allar nam borogán eri. Yían fori faille héttor mazé batácottú uri fare. Yían foille, hé, háwar maze uri fare, fanir uttú añçi fare. Añárar Forimoni sáb rohmotullah Maulana Abdul Jabbar sáb rohmotullah Isme Azom zainto de eri. No buzó? Te Isme Azom hoóde Allah taala zare tare dibo né? No mató? Zare tare de né? Usur uggúa bóli Isme Azom zane ni? Manúic uggúattú Isme Azom cíkito mone, yían abbar kéyal gorí diyó hotá. Isme Azom zainto mone bóli. Beci kusail gorer. Na, arekká Isme Azom cíko na. Ar Isme Azom cíko na. Hé, tui no faribi. No, cíko na. Kusail goitte, goitte, goitte. Hoóde thík asé, toré ekkán aññí corot diyum. Corot yían mani faille, te toré cíkaiyum. Hoóde, ói, ói, aññí corot keén diyo? Hoóde, aidda háilla, zuhuror fore asorottú óite óite, ó folana rastar gúm gas tola zaiyóre boi tábi, eçé hone ki goré sai tábi, honíkkale no matibi, eçé dekór din aiyóre añáre karguzari dibi, toi baade hotá. Íte giyé de. Ó bazi, zuhuror fore asor age age gúm gas tola boi riyé. Bura manúic uggúa bazi laçi maze boddi boddi, zowani fulai felaiyé de bura manúic. Engorí guza diyóre, faárottú lahoçi tera uggúa durani gorí loi, niyacóre niyace lon no far. Guza di di laçit boddi boddi aiyér de eçé, e gastola forot soijja boi riyé, forot sore dargor tara háli loilo, burar uggúa takkara dikká duñra dilo. Íte hoódde huzur, goto háilla añáre Isme Azom cíkai felaita. Aijja mamala deháitam de nai forot soijjare. Hottór ham goillí te, tor biyadob. Bafottún aró dhoóñr murubbi manúic, aró bura manúic. Niyacóre niyace lon no far loçit guza diya. Lahoçir tara uwá hára dile loile ori. Suar uggúa kéla dilo. Permission sára tui lahoçi hontú háiccós hoiyóre. Toi bura manúic íba keén goijjé hoóde íba giyói nizamor mazé. Te huzure hoódde, e Isme Azom aññí híbattú cíkki de, íba añár ustad. Zibáye fiça háiye, zibáttun dargor tara hári loi félaiyé, híbaye Isme Azom zani baade foros toijjar uore Isme Azom bebohár goijjé né? Etolla Isme Azom zeçé eçé bebohár gorí no fare. Añárar koume Isme Azom za faile zeçé teçé bebohár gore. Ettún hísabe ekkán zurai failliya, yían ziyót mone hoó yíyot bebohár gore. Isme Azom etolla zare tare no de, zeçé eçé bebohár goribo buli tui no faribi, ín tor ham no, héçe bebohár goribi, oçé bebohár goribi. Añár ustade bebohár no gore de kenne, tottú gaa furibo, ettú no fure. Etolla ozom gorí zana foribo, ozom goríbar takot táa foribo. Hotá buzí faijjó né, hozane? Toi hé hísafe fua íba hoddé aññí kessú Isme Azom zani de no. No matowa. Ode eçé fongor bútore asé diya, kojuwar bútore, uñçor fiçor uore. Íba añár ma, añár mar rumal horor kuna dóriyóre Allar dorbar mazé dua goijjé de hondilla, ó Allah, añár ma íba ya zubuk óiye tiyaró. Honódin honó furuc fuaindóre ikká no saá de, hotágan sóitto ói táile ekkán. Dui lombor maze honó begana furuc fuainde añár maáre no deké de hotágan sóitto ói táile diyan hotá. Ekkán añár maáre no deké, Arkan añár maye no sa. E hotágun sóitto óite óile añár mar wasita diyóre dua gorí de Allah, e manúiccúnore ekká zot diyóre cánti gorí de sóna. Eddur hotá hoiyí de añí, yíanor moidde Allah urustur gorí zot diya cúru diyé de. Tóile dindar maiyafua, forda mozin sole de maiyafua, híbar usila diyóre dua goillé udda, Allar zate pakor dorbaror mazé dua kobul goríbar ekkán saman bone. Ó musolmanor maiyafua, etolla añárattún zeddur fari fordar sói sola foribó. Allar zate pake fordar sói solibálla toufik dan gorouk. Allahumma amin. Hozrote jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة." Duniyair maze zedún jinis ól asé, beggún bóle lafor saman. Ér bútore beggúnottu uttom lafor saman óiye de dindar nekkar maiyafua, subhanallah. Allahu Rabbul Alamine añárar maiyafuain zendilla dindar nekkar ói bonibálla, solibálla, Allah beggúnore toufik dan goró. Ar añárattu keén ówa foribó, eklasor sóhit tuni hoilam de, ze honó ekkán amol goitté hoilla gorí gorá foribó bái, eklasor sóhit gorá foribó. Allar nobi Imamul Ambiya jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor obosta saá sai, kosúri báile keéngori maf gorí dito hoó, hoiyum na ar sár naki eddur fura diyum. 10:30 baizar goi. Há, Umme Jomil hoó de uggwá maiyafua accíl bóle, Umme Jomil. Híbar hás accíl de, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam háñçe de rastar maze keñça don. Ki don? Keñça don, duk fa fan. Engori keñça di di zibon bór diyar roiye, diyar roiye. Ar bar maiyafua íbattu ocúk óiye. Saádde nobi alaihissalame fotór maze keñça no dekér. Maincé zonottu fusar gorér, hé ki? Rastar maze intu zaibar somot keñça táito de, aijja keñça ká dehá no zar. De ya Rosulallah, zibáye keñça dito, híbattu ocúk óiye, lori sori no farer, bicí ocúk. Ó ma, ocúk óiye niki? Solo tóile ekka ocúk óile saito zai. Hozorot Abu Bokor Siddiqore denat dakottú loi, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhure loi, maiyafuar górot zaiyóre engori dorza baijja. Tará maa zi duizon, maye hoódde, "Ó zi, honnúa aiccé, ekka dorza kúli de." Dorza kúli diyé motor maa zi asuijjo ói giyé, duñri mare hoódde, "Kual faitthe ki?" Hoódde, "Fottí din zibáre keñça diti ó, ibá tottú ocúk óiye buli fúinna falla, aijja toré mari félaito aiccé de, daine faros fán." Hotá buijjó né hozane? Mare hoór goi de, "A zi, keén goijjum ar, kualot táile mora foribó diri. Dorza zettó kúli di félaiyós, ar furúc fuain hodúnore ki añára ítaralloi muhabala goríyore borai fariyum né? No matuwa. Ar faáti boli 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 duainne buli hoó. Hái, Allah zaá gore ta, aito hoó." Aiccé, aiccé motor fusar goredde, "One keén aijja añáre górot aila?" Hoódde, "Añí onoré barit aiccí de, fotór maze zedde keñça lon no fai, maincé zonottú fusar gorílam, ke rastar maze keñça ká nai?" Keén hoó? Ettór maze maincé hoiyé de, "Tuáñttú bóle bicí ocúk óiye, etolla tuáñre ekka saito aiccí de, biyar imma foijjó de, etolla tuáñre saito aiccí de." Subhanallah. Hé tonor maze maiyafuaye hoódde, "Tuñí enkán rohmotullil alamin de sóitto na buli hoi aró, age tóile añáre waz nosiyot biyaram sa tiyaram sa bad do, añáre imandaror ontorbukto goró, añáre imandar bano buli hoi." Maa zi duní zone imanor kolma, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Fotór maze keñça der, hosúrire maf gorí diyé mottor imandar boinné né naki no bone? Imanor dawot diya foijjé né ibáre? Hétolla akhlak sai saiyóre Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor beiman óile iman kobul goijjé de Allar nobir akhlak sai sai. Hétolla Allar aró fole formadde, "ونبيا ورحمة لقب پانے والا، مراد غریبوں کا بھرلانے والا، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا، وہ اپنے پرایا کا غم کھانے والا، اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا، اور ایک نسخۂ کیمیا ساتھ لایا۔" Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor amol óiye de, hosúrire maf gorí de hon. Ezzone kote taalluk goille ain sela de asé ki na, ó bosóre taalluk goron. Keén hoó? Hétolla Hozorote Hasan rodiyallahu taala anhur góror maze bóle meheman aiccé. Meheman aiccé, ek bañdi uggwá bóle bát añçai der. Aníyore salonor gal uggwá loiyóre engori dibar cót, Hozorot Hasanor gar uore gorom salon beggún dháli diyé de. Keén laibo guccá? Salom borbad giyé de yián bicí hotá no. Hoós suor meémanor cékker mazé sodor bodor leçer feçer gorí dilo de. Guccá uçíbo né náki hom uçíbo? Sokór engorí lal gorí saiyé bóliya. Maiyafua hoódde, "Wal kaziminal gaiza." Allar dindar bonda, bála bonda óiba, zibá guccá hozom gorí fare, engorí kiyá lal gorí sór? Guccá uille hozom goró na, waz goilló de. Kuran Córifor ayat. Eén goró, sók emmikká gorí félai. Dui lombor mazé, "Wal afina anin nas." Sók emmikká goillé no óibo, hosúri félai maf gorí di din bála bonda. Accá, toré maf gorí dilam, maf gorí dile no óibo. Inna wallahu yuhibbul muhsinin. Ehsáni goróinnoré Allah fosóndo goré de. Za, toré Allar waste azad gorí dilam. Salonor galai félai azad ói giyé goi ekkubare. Subhanallah. Keén hoó? In akhlake nobowi ókkol cíka foredde. Ó bazi, añára, añáre aijjó maijjé de no, añáre haitté de no, maribó de no, haçibó de no, maribó boli ocónka cóndo gorí aró ekkuwari bisúddo furai félai diba aine one. Amato waha, hétolla Allar zaate pake beggún ettefak ettehador sóhit zibon zabon haçaibólla, maiyafuaindóre fordar sóhit solibólla, waz nesihotor hotá fúni, maiyafua maiyafua hísafe solibólla, Allar zaate pake beggúnore toufik dan goró. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Kesta ek fara de durud córif foro. Astagfirullah foribo. Ere harami rizik no táa foribo. Hé hísabe eklasor sóhit dua gorí farim incállah. Hañdibólla cesta gorim. اللهم آمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا صلى الله عليه وسلم وبالقرآن حكما وإماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فانصرنا على القوم الظالمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا لطيفا بخلقه، يا عليما بخلقه، يا خبيرا بخلقه. الطف بي يا لطيف يا عليم يا خبير. يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب، يا سامع الأصوات، يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، يا أرحم الراحمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ó Allah, ar raitor Allah 11tar somoi zaito sar Allah. Añára hodún olfo cóinga tuta futa gunagar bonda óle tor dorbaror mazé touba goríbolla hát uthai Allah. Ó Allah, Tui Rahman adde Rohim de tolla, tui Gaffar adde Sattar de tolla, Gofur adde Cokur de tolla, tor dorbarot hát tuli de Allah. Allah pak, tui ud'uni astajib lakum hoiyó de no ne Allah. Tor dorbaror mazé Allah, tui dua kobul goribi de añára acá borsa loi aró beggúne hát tulli, añára touba gorir, añára toubare kobul gori lo Allah. Añára gunáre kóma sair, maf sair, añárar gunáre kóma gorí de, maf gorí de Allah. Hozorote baf Adom alaihissalam óite loi e foijjonto zedún kolimawala duniyaittú soli giyé goi, beggúnor guná hátá maf gorí de Allah. Hás gorí añárar baf ma, dada dadi, nana nani, fua hala, sasa jeça, mama mami, bái boinain, boin zamaiyain, oro gucí, boro gucí, biyari gucí, talori gucí, ustad ól, sattor ókkol, bondú bandi ól, arailla farilla fotibeci ól, somosto beggúnor guná maf gorí de Allah. Ó Arhamar Rahimin Allah, bicéc gorí sáhebe dawot, zibáye mahfil ayojon goijjé, Rabbal Alamin, híbar ekana gucí, híbar bouwar ekana gucí, zedún duniyaittú giyé goi, tará beggúnor guná hátare maf gorí de Allah. Aziyar mahfilore kobul formailo Allah. Zedún hotá boyan goillám, Kuran Corifor, hádis Corifor hotá, ó Allah, Kuran hádisor mazé búl óile maf gorí de Allah. Inor sóab añárar ustad ólor uore boccic gorí de Allah. Añárar ekana gucí baf ma ókkolor uore boccic gorí de Allah. Sáhebe dawotor attiyo sozonor uore boccic gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, Arhamar Rahimin, ó Allah. Añárar bútore hoto dóronor ocúikka manúic ól asé. Ó Allah, ke Allah cikissá gorí farer, ar ke cikissá gorí no farer. Failleyó no failleyó Allah hoctho fadde biyaram loi bout din óiye de. E dóronor ocúikka manúic ól asé de asé Allah. Ítarar biyaramore cefaye kamela, cefaye kamela daima nosib goró Allah. Cefaye kamela, cefaye daima nosib goró Allah. اللهم إنا نسألك العفو والعافية من كل داء. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي. Ó Allah, zedún dec ólor maze musolman ól beimanor fokkóttu hoctho fa, edún dec ólor maze musolman ólore beimanor zulumottú surailo Allah. Musolman ólore cánti gorí de Allah. Musolman ólore Allah, afosor maze ettefak ettehador sóhit zibon haçaibar toufik de Allah. Ya Rabbal Alamin, Arhamar Rahimin Allah, zedún maincé fate gaçe dua saiye, beggúnor jaiz moksodore furon gorí de Allah. Ó Allah Rabbal Alamin, Arhamar Rahimin, añárare Allah sóhi mukhles mujahed táile, mujahidine keram ólore bilgaibottún asbab ókkol muhaiya gorí de Allah. Allah pak, añárar bútore ettefak ettehador sóhit zibon haçaibar toufik de Allah. شرک کی ظلمت سے پر ہے جملہ افعال فقیر۔ شرک کی ظلمت سے پر ہے جملہ افعال فقیر۔ عفو کے انوار سے کر دور اس کو اے خبیر۔ زندگی کا دور آخر آ گیا، اب کیا کرو؟ زندگی کا دور آخر آ گیا، اب کیا کرو؟ نور ایمان سے بنا دے دل کو شوں بدر منیر۔ تیرے سب اغیار سے اب رشتہ یہ دل کاٹ دے۔ تیرے در کی حاضری دائم عطا کر اے قدیر۔ میں نہ ہو غائب تیرے در سے کبھی اے مستعان۔ دل بہ تو مشغول بادہ مستدام اے دستگیر۔ دوڑتا ہے دل بہ سوئے غیر تو دا حسرتا۔ دل کی حالت کو بدل دے اے خدائے بے نظیر۔ دل میں ہے ترجیح دنیا یہ دنی و ویلتا۔ دل کو میرے کر دے مائل سوئے عقبیٰ اے بصیر۔ آتش حقد و حسد ہے دل میں میرے شعلہ زن۔ بارش رحمت سے اس کو دے مٹائی ظلم العالم۔ فکر باطل کو ہٹا دے دل سے اے رب العلا، ذکر میں تیرے گزاروں روز شب صبح و مسا۔ دل ہمارے ذکر سے تیرے نہ ہو ایک دم جدا، شرک کی ظلمت سے ہم کو دے رہائی اے خدا۔ کبر و نخوت سے سیاہ ہے دل ہمارے بے گماں، نور عرفان سے مٹا دے کبر کو اے مستعان۔ عشق تیرا دل میں بھر دے غور ذوق بندگی، عشق تیرا دل میں بھر دے اور ذوق بندگی، نور عرفان سے بڑھا دل کی میرے تابندگی۔ Ó Allah, tor muhabbotor carab añárare filai dise na Allah. Zikká saikká tore Allah dekí deilla kolob ola banai de Allah. Afosor maze hasod kina bugzore dur gorí de Allah. Añárar fuainore elomdar bonibolla, elom foraibolla mouka gorí de Allah. Ó Allah, modarase dini hefzohana zin asé Allah, beggúnore kobul gorí lo Allah. Hás gorí Allah, kemfor bútore zedún modares, makateb, ya Allah, hefzohana ókkol asé, huzur tara bosór tiya beton no faileo sibi dóri forar roiye, nizor koumor fuainor dormo no zanibo buli, Allar Rosul forai felaibo buli, Rabbal Alamin bil gaibottún ustad ólor betonor bebosta gorí de Allah. Añárar fuainore din dormo cíkibolla, din dormo cíkaibolla beggúnore bebosta gorí de Allah. Ó Arhamar Rahimin, añárar Hojje Baitullah, Haramaine Corifainor ziyarotor toufik de Allah. Allah, añárar fokkottún tor Habib jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor roza ataror maze házar házar salam de durud ól foóñsai de Allah. Tor Habib sallallahu alaihi wasallamor tufail óile añárar duare kobul gorí lo Allah. Ahérator maze duniyaittú zaibar somot de beggúnore húcor sáte imanor kalma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah húcor sáte foraiyaró imanor sóhit moot goijjó Allah. Mootor fore kobor, hácor, fulsirator zibonore sohoz gorí diyo Allah. Ahéri faisala Jannatul Ferdous nosib formaiyo Moula. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. Ó Allah, sáhebe dawote zedún taka foisa hóros goijjé, duniya ahérat dunu jahanor maze ei taka foisa unor nemol bodol ata goró Allah. Aziyar mahfilore kobul gorí lo Allah. Aziyar mahfilore kobul gorí lo Allah. Ó Arhamar Rahimin Allah, e mahfil lan ayojon goríbolla zedún maincór sohojogita asé Allah, beggúnore duniya ahérat dunu jahanor maze kamiyabi nosib goijjó Allah. Dunu jahanor maze kamiyabi nosib goijjó Allah. Bolokor mazi, hed mazi, zilla ijjotor ella lokob diyos tarare, kiyamotor maçor maze yó ijjotor sóhit táibolla kobul gorí lo Allah. Hed uttún APBn fulic ól, focacon ól Allah, añárare Allah onumoti donor harone mahfil ayojon gorí faijjí. E focacon ólore Allah abedon, meherbani gorí Allah añárare onumoti diyé de. E focacon ólor sakorir maze borkot dan goró Allah. Ítarar gór duaror maze borkot dan goró Allah. Aró zedún maincé dua saiye, beggúnor jaiz moksodore furon gorí de Allah. Bicéc gorí mojlisor maze ze Allar bonda ókkol házir óiye, zara hát tuille durottú hañsottú, ó Allah, e boiçókottú uçíbar age age beggúnore masum baiccár moto goríyore maf gorí de Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.